karelang familia. Leynel Gozum, Gualberto at Rosario Gozum, Alfredo and Alicia Kayanan, Hasmin and Bong Minaves, Jeffrey and Mercy Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Geronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatus, Arturo Sr. and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, BNP Choir Family, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Pablo and Reynald Aguiao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Nardin and Teresing Bautista, Antonio Enriquez Jr., Rodinel, Shasha and Zephanie Blair Mandutak, Rex and Eric Limin, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Macy, Vangie Manlutak, Carolina Manava, Ocampo Sisters, Christopher and Karen Justamante, Mary Ann Castro, Corazon and Suzette Fernando, Corazon, Vincent and Jack Morales, Jill and Malu De Los Santos, De Los Santos Sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Kevin and Cielo De Los Santos, Luis, Vianney, and Bianca De Los Santos, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Faustino and Elba Kayanan, Elvira and Mikey Alabanza, Trixie and John Carlo Alabanza, Evelyn and Nico Remegio, Micaela Remegio, Kyla Angeline Kayanan, Roland Kayanan, Joel and Maria Roberta Riza Malit, Fernan and Maria Cristina Clemente, Clyde and Vanessa Santos, Christopher, Zenaida, Crizen and Nicole Cuenco, Remedios Taruk, Mariza Miranda. Para king makapasubaling kayaduan nandi Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, John Alfred, April Aliana Marie, and Anika Kayanan, Patrick Miguel Bisda, Randolph Latorre, TJ Castro, Bianca Luis Valencia, Abner Eugene Gozum, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Cherry and Simon Nathan, Kate Gilas, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Boyet, Roderick and Rexen David, Mark Jenner and Gary May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres, Aldrian, Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Crisalin Gatus, John Paul Isaac, Martin and Jem Palo, Cecilia Cruz, Conrado Bisda, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Charing, Willie and Irene Castro, Reynaldo and Clara Batak, Pablo and Leonor Ignacio, Joshua Ignacio, Kristan and Jesselyn Ignacio, Maria Fatima Dorado, Minerva Concepcion, Charmaine, Cariza Marie, Ronilo, Jennifer and Jasper Rain Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jay Sevon and Mylene Vitug, Jim and JC Salonga, Paul Arbet and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Eleri Shutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Adurbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Diagomo, Mikey, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios, Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Liza Pineda Solia. Para king malagwang kapaldanan di Josie Hinco, Teresita Saraza, Alicia Kayanan, Hannah Kare Lasco, Patrick Miguel, Salvacion Dizon, Virgilo David, Dorita Paguntalan, Paulita Gulapa, Edward Manlutak, Rosario Gilas, Joanna Margaret David, Angelita Dabu, Lucia Flores, Matthew Magcalas, Ruela Pantig, Jose Castro, Josefina Calma, Leonardo Kayanan, Manny Gaza, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mizetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cyril Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenn Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Marita Paule, Edeline Cunanan, Amelita Ocampo, Mandy Villaranda, Terdy Etustia, Grayson J. Kayanan, Paul Castro, Reyes Magtoto, Yoli Maliking, and Jaira Magtoto, Karen Bustamante. Para king kapayapan ding kaladua di Efren Santiago, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben Senior, Elena Reynaldo, Saturnino Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito Primo, Mario, Roxana, Archie, Tomas, Fortunata, Aiko, Jolo, Marcelo, Tomas, Pewi, Macaria, Simeon, Benjamin, Salud, Gregoria, Susan, Robin, Cecilia, Tomas, Javier, Leonila, Anastasia, Francisco, Lorenzo, Bongbong, Anacleto, Irma, Larry, Albert, Marcelo, JJ, Florencia, Maria, Vangie, Benedicto, Arsenia, Jerry, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Consolacion, Priscila, Marcelo, Ruben, Rufina, Regino, Valentina, Jove, Karel, Julieta, Dionisio, Mervin, Melba, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Ernesto, Medardo, Columbina, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Dorotea, Esperanza, Eleuterio, Romeo, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Natividad, Belen, Aparo, Silvestre, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Carlos, Chomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Jose, Ronnie, Romeo, Mark, Adrian, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Bernardo, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Solom, Jose Senior, Isabel, Angel, Aparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Asegiao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medala, Hamcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciano, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria Emerciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Domingo, Emmanuel, Peping Bituin, Santiago, Victoria. Pablo, Josefa, Guillermo, Onofre, Natividad, Rosario, Julita, Isabelina, Elvira, Miguelito, Andrea, Ezequiel, Bernardino, Adriano, Eduardo Yap, Irenio, Felisa, Jose, Dominador, Cristina, Paulina, Benito, Zenaida, Ricardo, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Mario, Tim Monks, Oscar, Kevin, Ben, Anthony, Wilberto, Sofia, Bernadette, Nika, Marciano, Kirby, Raquel, Gregorio, Catalina, Gerald, Jason, Sebastian, Laurentino, Arcelia, Pelayo, Remio, Marcelino, Dolores, Wilberto, Sofia, Bernadette, Nika, Marciana, Kirby, Raquel, Gregorio, Catalina, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Senior and Junior, Juanita, Dominga, Dolores, Jesus, Pasencia, Adoracion, Honorio, Mateo, Maria, Isidoro, Segunda, Pablo, Belencia, Nicasio, Alfredo, Barbara, Estrella, Lydia, Roberto, Erlinda, Siling, Aldrin, Benji, Nicolas, Amado, Hernando, Jose, Maria, Salome, Bibinia, Aisha, Richdale, Juanito, Tarok, Severino, Victor, Josefa. Felix and Irene Patawaran, Lourdes and Narciso, Aurea and Benjamin, Joseph and Gerald, Cecilio, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan at tula ning Niño Jesus manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung mumunang Domingo ning bayung banua, ibuklat tala ring pusu tamu king Ginung Jesus, paramdam ding panalangin tamu, ring paninap tamu, ring kapagnasan tamu para kekatamu at karing familia tamu, ring resolutions tamu, at anyaduan tamung ing Ginung Dios bendisyunan na la at antabayanan na katamu king balang aldo niting bayung banua. King mitmung lugud at katahimikan, idaun tang eganagana king Dios a Ibpa tamu. At ba tamu pu maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa, yagkas tamu ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu, at tapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Abe-abe tayu pung ining purian ing Ginung Dios. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii Unigenite, Iesus, Iesus Christe. Gloria, Gloria in excelsis Deo, et in terra, et in terra pax hominibus. Gloria, Gloria in excelsis Deo, et in terra, et in terra pax hominibus. Domine Filii Unigenite, Manalangin tamu. O Dios ding sablang bansa, balayan at kultura, iti ya ing aldo gewa mung masala, kapamilatan na ning kekang lugud at salang makatagulaling king ketawan. Antabayanan mu kami karing bayu nang dalan ning kekang Anak. Bustan mung ing matimias mung sala, sunlag ya nukarin pa man, ban ding anggang balayan purian da ka king amanu rang sisuan. At payamanan de ing kekang Iglesia karing sarili rang regalu. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Talakad ka, Jerusalem, at sunlag anti ing aldo. Ing ligaya ning Ginu saslag ya keka. Pitakpan la king karulumduman ding aliwang bansa. Dapot keka ing sulu ning Ginu sunlag ya, ing ligaya na manatili keka. King uli na ning kekang sala, datang la ring bansa. Ari datang la, uling sasalag ya ing bayu mung aldo. Lumawe ka king makapadurut at kekang lawan ing malilyari. Kekang memalen mititipun la ban keka muli. Datang lang ibat king marayung lugal ding anak mung lalaki. Datang la ring anak mung babai a kikilikan dang anting anak a mangalati. Akit mu yan at mikatmuan kang tula, galgal ka, uli na ning kekang aligaga. Idala ra keka ing pibandian da ring bansa. Keka datang ing pibandian a ibat king lipat ning dayat malat, manibat king Midian at Efa, kamelyu datang la ngan. Ibat Seba naman, gintu at insenso ing karelang daralan. Ipamalita da ring tau ing mayap a depat ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sa. Aleluya, aleluya. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan, matul a alang pamangabiran. Ing kekang hustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan anti ing saslag a bulan. Magari sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug Eufrates, angga king sikoti na ning yatu. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Ding ari na ning Espanya at ding aliwang kapuluan, buwis da keyara iyampang. Ding ari ning Arabia at ning Etiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang ari duku la arapan na, at sablang bansa duku la keya. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na la ring maina at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, abalitan yu na siguru king ing Dios agpang king mayap nang pilubluban, peniwala na kanaku iting katungkulan para king ikakayap yu. Pisyag na kanaku ning Dios ing lihim nang parasan. E mipasyag iting misteryo karing tau karing mengalabas a panaun. Dapot ngeni, bilalag na ning Dios king kapamilatan na ning Espiritu karing keyang banal a apostol at propeta. Ing lihim ya iti. King kapamilatan na ning mayap a balita, atin lang dake ring pagano, nung makananung atin lang dake ring Judio. King kanwanan ning Dios, dake na la naman ning metung mung katawan, at karake la king pangaku na ning Dios, king uli nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ikit mi ya ing keyang batuin king aslagan, at dinatang ke keti ban mi yang samban. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Mibait ya i Jesus karin Bethlehem, Judea, kanitang panaun nang Aring Herodes. E melambat kaybat na nita, dinatang la Jerusalem ding mapilan a mangabiasa, ding taung magaral king pangimut da ring batuin. Menibatan la king aslagan at pangutang da, "Nu ya karin ing bayung bait a ari da ring Judio? Uling ikit mi yang linto ing kayang batuin, at dinatang ke keti ba mi yang asamban." Kabud abalita nang Aring Herodes iti, tutu yang megulu isip, antimurin ing mabilug a Jerusalem. Pepayaus na la't tinipun ding pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba ning balen, at kitang na karela, "Nu ya mibait ing Kristo?" "King Bethlehem, Judea," ngarang mekibat, "uling sinulat na pu ning propeta, 'Ika Bethlehem, king labuad ning Juda, e ka mitauli king makananu pa man karing manimuna nang balen ning Juda, uling keka ya manibatan ing metung a pamuntuk a manibala king balen kung Israel.'" Anya kaybat na nita, pepayaus na lang Herodes at pinulung pasalikut ding mangabiasa. Inusisa na at abalu karela nung kapilan de ikit ing batuin. Kaybat pepalakuan na la papunta Bethlehem, kambe ning anti kaniting panabilin, "Munta kayu at panintunan yeng miamasamas ing anak. Potang ikit yu ne, pabalu yung agad-agad kanaku, ban keta aku man munta ku at samban ke." Kaybat dang dimdam ding panabilin ning ari, meko na la. Kabang dalan linto ya ing batuin, ing kabud batuin ikit dang aslagan, makipasiuna ne naman karela, angga king miras ya at tinuknang tulid ning lugal a kabilyan na ning anak. Metula lang e mu nanu ring mangabiasa, panakit da king batuin, kalub da king bale, disnan de ing anak king siping nang Mariang ima na. Siniklaud la arapan na at simban de. Kaybat biklat da la ring lamak a daralan ra, at inampanganan deng regalung gintu, insensu, at mira. Meyaus ing karelang pansin king kapamilatan na ning metung a paninap, king e na la magbalik pa kang Herodes, anya menaliwa lang dalan ding mangabiasa king pamagbalik da king karelang balen. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman. At e makaing mayap. So, kailangan ku pung sukluk. So, lukluk saglit. Panupaya yu pu. Ne pu, okay mu pu? Okay mu pu. Matudtud ta na mu. Dinan da kung 5 minutos para painawa. Pagmasusyan taya pu ngeni, tauling aldo ning Kapaskuan, ing kafiesta na ning dating ausan tamung Three Kings. Nya ing pamag-greet kanita, Happy Three Kings, ining aldo a iti. Pero ikit da pu reng mag-aral keng Banal a Kasulatan, ala naman makasulat na atlu la ni hari la. Ing mung mababanggit keng Ebanghelyo, ating mapilan a mangabiasa. Ot miras ya keng atlung hari, kasalanan da pu ini reng Marites. Makaramdam lang kuwentu, pikaba-kaba re. Inisip da atlu la, uli da ring atlung regalu. Gintu, frankincense, ampon mira. Kaybat na nita, dininan do pang lagyu, Melchor, Gaspar, Baltasar. Kaybat dininan do pang kolor, ing metung maputi ya, ing metung matiluing ya, ing metung dilo ya. Kaybat dininan do pang lugar nung nu la menibatan. Atin pa pin kuwentung anam la kanu reng atlung hari. E la miras deng atlu. Ing metung miras ya king States, megi yang Burger King. Ing metung miras ya China, megi yang Chowking. Ing metung miras ya Pilipinas, megi yang Tapa King. So, atlu la mu ring miras king Ginu. Anyway, so, pelitan ne pu ning Santa Iglesia, ing aus da ngeni king kafiesta na ini, pamipahayag, pamipatilip, anyang ing Dios pepasilip ya karing eganaganang bansa at kultura ning yatu. Nya aus ta ngeni kanini, ing pangapahayag na ning Ginu. Pero mibalik tamu pu ketang minunang abanggit ku. Ing pigunaman tamu ini, obat mayayaus lang mangabiasa deng taung tauling dinalo king Ginu. Pilang beses pu mebanggit ya keng Ebanghelyo nang San Mateo, ating mapilan a mangabiasa, pinulung nong Herodes dening mangabiasa, anyang minuli la reng mangabiasa. Nanu waring kabaldugan na ning tune kabiasnan? Kapilan ya mayaus ing metung a taung tune biasa agpang king kasulatan? Kabiasnan e na buring sabian wais, ne, ali. E na buring sabian tusu. E na buring sabian mapamuisit o biasang magigawang nanu-nanu. Tune banal kabiasnan agpang king Banal a Kasulatan. Akit taya pu ini keng gewa da rening mayaus mapilan a mangabiasa king kuwentu ngeni. Adua mu pung bage, mumuna ini. Ing tune kabiasnan, balu nang lon ing mensahe o kabaldugan gulut na ning ordinaryung akakit na o larawan na lalto kaya. Ulitan ke pu. Ing tune kabiasnan, balu nang pagaralan, balu nang lon, ing tune mensahe o kabaldugan, gulut da ring ordinaryung akakit na. Ing taung simple, nung nanung akit na, ya na ita. E ne misip. Pero ing tune kabiasnan, akit na, nanung mensahe nang kabaldugan, gulut na ning larawan a ini. Dening mapilan mangabiasa, ikit deng batuin. E ya batuin, atin yang sasabian ini kekatamu, atin yang tuturu kekatamu, at penintun de ing talapagligtas ning yatu. Anyang ikit de ing anak, e mu anak ing ikit da, ikit de, ini ing tune Kristu, ing Mesias, ing magligtas kekatamu karing kekatamung kasalanan. Anyang ikit de i Herodes, e ja ikit ing metung a hari. Ikit de ing, ay, matsura ya balak ing hari ngeni. E ta ne babalikan. Ita ing tune kabiasnan. E ya magbasi king nanung akakit na. Konkretung alimbawa, lon ye ing asawa yu, nanung akakit yu? Metung neng babai, makatak at mapanutus, alang gewa king bale, nune sasabi at maglinis at magbuisit. Ita mu ing akakit yu? Pakalon me. Or manakit kayung metung a tapat a babai, liguran na ka king kaba ning bie na, at dininan na kang anak, na ngeni paypagal sisesen na la. Ing kabiasnan yang manakit kanita. Lon yu ring anak yu, nang akakit yu. Berat a anak, ala nang gewa nung nakikiak, nanu-nanung pasali kekayu. Lon yang pasibayu, nang akakit yu. Ing tutuking doktor ning Pilipinas, pwede magsalba king lagyu mu, at dakal a yasaup keka, potang matua na ka. Nang akakit yu. Potang makaranas kong problema, nang akakit yu. Magkasakit na ko na naman king bie, problema na naman. Ali. Dapat manakit kayung imbitasyun ibat king Dios para maging mas malalam pamanintindi tungkul keng bie at tungkul keng sarili yu. E kayu magbasi keng akakit yu. Manakit kong metung taung buisit, ay buisit ya ini. Nang sasabian na kekayu, nukarin na kayu kukumbiran, potang manakit kong metung a taung ating mabayat daralan king bie na. At mekad mas aintindian ye kanita. Amen? Amen. Kaduang tanda na ning kabiasnan, pota pung mamarap ya king nanuman problema o masakit, biasa yang lilis ya ampon manaliwang dalan. Ini pu ing taulidan gewa dening mapilan kabiasnan keng ebanghelyo. Ikit ding intensyon, ang matsurang intensyon Haring Herodes, ing paten ya mu ing anak, e ne samban. So nang gewa da, e de belikan, menintun lang aliwang dalan. Ing taung biasa makanyan ya. E naman e gana-gana harapan na. E naman e gana-gana panusignan na. E naman e gana-gana ko-confront na o rarapan na. Potang balu nang masakit, biasa yang lilis ya, biasa yang manintun aliwang dalan. Potang balu nang e ne agyung arapan, lilis ya, at manintun yang aliwang dalan at aliwang paralan. E me akwa king santung paspasan ing tau ngeni. So, misip ka, manintun kang aliwang paralan, makananu meng agyung pakisabian. Siguru e me pakisabian, pagkanta me. Kaya pa. E me arapan ing metung a taung mua, king mua mu naman, mikontra kayu mu at misabung. Ali, lisya ka at manintun kang aliwang dalan at paralan. King makanyan a paralan, mituring kang anting biasa agpang king Banal a Kasulatan. Amen? Amen. Anyang malati ku pu, biklat ke ining Biblia nang atsi ku. At ikit ku ketang front page, atin yang sinulat, ngana, e ku balu nung nanu ibat ini. Love the Bible and wisdom will love you. Luguran me ing Banal a Kasulatan, at ing kabiasnan luguran na ka. Bale pu, buklat ye pu ing kekong Biblia. Siguru atin kong Biblia, pero e man mibubuklat, display ya mu king bale. Ali pu. Basa ye pu, bala kay basa ye. Kang metung mung page ing aldo, o, kang kapitan mung page, kang metung mung sentence ing aldo. E gana-ganang kabiasnan a kailangan tamu makasulat pu karin. E gana-gana, tungkul keng relasyun, tungkul keng pamibie-bie, tungkul keng Apung Ginu, tungkul kareng kasalang, tungkul kareng kakaluguran, tungkul keng lugud, tungkul kareng anak, tungkul kareng miasawa. E gana-ganang kabiasnan, atsyungan pu karin. E gana-ganang kailangan tamu, makananu tang mabibieng mitmung kayapan, mitmung katuliran, akit yu pu keng Banal a Kasulatan. Anya ngana nitang sinulat nang atsi ku, love the Bible. Luguran me ing Biblia. At ing kabiasnan miras keka, ing banal a kabiasnan manatili keka. Amen? Amen. Atin pu kanung atlung uri ning kabiasnan. Mumunang kabiasnan, itang ausan dang book wisdom. Magbasa ya keng libru. Retang biasa, uling biasa lang mamasa. Retang ausan tamu nya mag-aral tamu, bookish. E gana-ganang balu da, agpang mu keng libru. Lako me ing libru, ala nong balu. Ing mumunang wisdom, kabiasnan, book wisdom. Kaduang kabiasnan, detang ausan dang street wise. E la man megaral, pero milalabas la king bie. Biasa la king bie ra. Biasa lang gawang manintunan, maski nanu-nanu. Ay, megaral la keng dalan, ing paralan da ring tau, ing paralan da ring tusu. Street wise la reta. E mu aisahan, balu da ngan tungul keng yatu, street wise. At ing katlung kabiasnan, ing kabiasnan na ning Dios. Akakit ing mensahe, gulut da ring ordinaryung larawan akakit na. At biasang duruku, lilis ya, manintun dalan, neng atin akasalubung a kokontra kaya. Ita pung katlung kabiasnan yang panikuanan yu. At mie kayung payapa at masaya keti yatu. Amen. Ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya. Bustan mung ing sala nang Kristu sunlag karing sablang tau. Ita ngan pu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ing sala nang Kristo sunlag karing sablang bansang malapit at marayu, at ing Santa Iglesia matula nang tanggapan kambe ning pamiyayaliwa ding karelang kultura. Manalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban king panaun tamu, laganap ing katuliran at datang ing kapayapan king mabilug a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding tau ning Dios, damdaman do ring kalulu king karelang pamanigapu, malunus lo karing maina, at ibuklat do ring karelang gamat at pusu karing atyu king pamangailangan. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding pasakit king Ginu karing magkapilit tuki keya, akit da ing sala at makumberti la. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding sablang manintun metung a batuin, ban mantabe karela, atuklasan da ing kapayapan ning Ginu karing taung mitmung kasalpantayanan at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ipanalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Roel ampo i Aimee Canlas, Joseph at Lourdes David, Attorney Noy and Joan Santiago, Jason and Diane Padilla. Para karing kapatad tamung mag-birthday, Micaela Santiago, Mary Epiphany Santiago, Doktora Milagros Lopez, Alice Mangio, Ella Santiago, Perry Anthony Ocampo, Prince Thomas Parico, Mara Lynn Jane Paras, Virgilio de Dios, Orlando Ritis, Carlota Manlutak, para kang Aiden ampo i Jen. At para pu king kapaldanan nang Mangzon Vitug, para king payapa dang pamaglakbe di Giancarlo Alabanza ampo i Chris Giao, para king kaladua nang Alan Songco at Jimmy Huco, para karing Martes Group, ding manyalud keti king pisamban, at para kekatamu ngan pung makatipun keti, para karing familia tamu, at ding sablang intention tamu, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Dios a Ginu mi, aslagan mu kami king kekang sala, pagkaluban mu ke king kekang kabiasnan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Dios king lugud na birian a ya, Dios king anak tubud na ya, ibait king Birhen Maria, usal ding tau tuknang ya. Tau ing dinatang Dios mu ya, tau ing Dios mu, tau ya. Ing kapayapan miras na keka, shalom kapayapan keka na ya. Aldo-tildo na miras na ya, Dios ing anak meging tau ya. Karing Betlehem na ning Yuda, Pasku aldo ning kebaitan na. Tau ing dinatang Dios mu ya, tau ing Dios mu, tau ya. Ing kapayapan miras na keka, shalom kapayapan keka na ya. Ulisak mu ing kekang saya, aaknu ka king kekang tula, tau ing sabla mung sinira, Dios ya pa ngening ginawa. Tau ing dinatang Dios mu ya, tau ing Dios mu, tau ya. Ing kapayapan miras na keka, Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at iligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mu la reting ain ning kekang balayan, e la gintu't mir at insensu, nune ing sakripisyu at pamangan a tatalakaran da. Jesucristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Cristong Ginu mi. King aldo iti bilalag mu kapamilatan nang Cristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan at pepakit meng bilang ing sala ring sablang tau. Ngening ing ligaya na sinlagbusal mi, binayu me ing ketawan king salang alang angga nang larawan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngamingan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamaghari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngening kapayapan nang Kristo king metung at metung king makanining paralan. Last chance ta na pu. Masaya yang i-greet Happy New Year ing kasiping yu. Happy New Year pu kekayu ngan. Happy New Year pu kekayu ngan. Happy New Year. Happy New Year pu. Happy New Year pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, pagdala na kata sanang bieng alang angga. Amen. Penakit ning anak, busan la ning kalukan da, ila ding migbanua, O Mesias, datang ka sa ban king pusu ira, ibalik mung pasibayu ing balang tau. Jesus, aku mekabus, datang ka sana, ing pusu pitakman na ning kekang grasya. Ala king karalumduman, talagang masaya, Mesias kang manirayan, alang miyasalan, tau ka, metisau, babu ke ilawan, ing kasalan, ing tau sinira. Jesus, aku mekabus, datang ka sana, ing pusu pitakman na ning kekang grasya. Taung pantas, milayag, manintun ing anak, limud ya mu ing ikit da, at Maria ing tuna, O Maria, O Indu, panalangin mu kami, anak na ning Indung Eva, O sa panuna. Jesus, aku mekabus, datang ka sana, ing pusu pitakman na ning kekang grasya. Indung Birhen, karing Betlehem, Dios Anak ya ing Meigna, Dios lawig kakamal, usan ming meging talingin, sinlag ya ing anak, masnag king salubong sala, ing yatu at banua. Jesus, aku mekabus, datang ka sana, ing pusu pitakman na ning kekang grasya. Mapilan mu pung kapabaluan, bukas pu anggang Lunes, atin tamung misa alas 5:30 ning gatpanapun para pu king kafiesta nang Jesus Nazareno. Atin tamung misa bukas gatpanapun, Lunes, 5:30, para king Nazareno. Kaybat ding Santa Ines, pagmasusyan da pu ing fiesta da keng January 21. Bayu ita, mika-9 a aldo lang novena, magumpisang January 12, balang alas 6 ning bengi. Novena king Santa Ines para king fiesta da keng January 21, magumpisa pung January 12. Kaybat ing kafiesta nang Santo Niño, ngeni pung daratang a Domingo, January 15, atin tamu pung Triduum, atlung aldong novena para kaniting kafiestan. Magumpisa pung January 12, Huwebes, anggang January 14 ning Sabadu. Kaybat pu ning misang abak, At inyang malating prosesyun ing Santo Niño, manibat keni pisamban, angga mu king basketball court, nung nukarin ating mamie candy karing anak. Kaybat kapanyausan pu karing kekatamung kakasal, i JV Razon ning Guagua, kasal ya kang Maria Cristel Sahagun ning San Juan Nepo, keng tutuking Domingo ing misa da pu keni king Betis. Deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. Minsan pa pu, idaun tala king Dios deng kapagnasan tamu, deng panalangin tamu. Para kekatamu at karing familia tamu, at maus tamu king malugud nang tamung Indu, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment, e mu ngening Domingo, ngening pabanua pu. Within this year, panikuanan ye ing gawan pu. Munta kayu king metung lugar na e yu pa diretsang ikit. Munta kayu king metung a bayung lugar na e yu pa pintalan. Okay? E naman pu kailangan aliwang bansa. Mekad e ko pa miras ketang gulut yung bale. Mekad e pa pasyalan itang stock room yu. Pwede ko pa miras ketang gulut ning keko bale o kareng siping yung bale. Okay? Ita pu makanyan. Munta kayu king metung bayung lugar na e yu pa diretsang pintan. Pwede ko pa miras San Juan Bautista, pwede ko pa miras Santa Clara. Ita makanyan pu. Okay, ita mu pu. Salamat pu. Kaybat, i-bless da ko pung holy water, kaybat na ning tauling bendisyun, kabang magkanta lang dalit pangwakas ning choir. Iduku tala ngeni ring buntuk tamu para king masusing bendisyun ning Ginung Dios. Ipatung tala pu ring gamat tamung wanan karing pusu tamu. O nung nukarin bahagi ning kekatamung katawan, ating kapanamdaman, mangailangan pamanulu, masakit, at kailangan tagkilanan ning Dios. Piak yu pu ring mata yu, nung bisa kayu. Kaybat tahimik ta pung manalangin king Dios a Ibpa tamu. O Dios a Ginu mi, makatipun kami, ikaming anak mu. Arapan mu, arapan na ning mayupaya mung gamat. Arapan na ning mapamakalulu mung lugud. Maniwala at anyaduan ing milagru mu, ing tagkilan me nanuman bahagi ning katawan mi a mangailangan king lunus mu. Tagkilan mu la nanuman bahagi ning bie mi na mangailangan king kekang pakalulu. Wasan mu kami, O Ginu, linisan mu kami karing kekeng kasalanan. Uluan mu ing nanuman ating kapanamdaman king katawan mi. Tagkilan mu nanuman mangailangan king saup mu, at pasiknangan mu kami, pasiknangan me pusu, batu, presyun, ding bulsa mi. Pasiknangan mu ing nanuman malungkut kekami. Aslagan mu kami king alang angga mung sala, O Ginu. Pakayapan mu kami at ding sablang familia mi na ating kapanamdaman at ating sakit. Bendisyunan yu pu reng familia mi. Papanatilian yung misasan metung king kekong lugud, king kekong kababan. At panamdaman mi sana na lalakad ka siping mi king balang aldo niting bayung banua. Tagkilan mu kami, O Ginu, at bayuan, saupan mu kami at pasiknangan karing e gana-ganang kapagsubukan daranasan mi king bie. Antabayanan mu kami at ing kaluguran mi. King lagyu nang Jesus, mipaldan kayu. King lagyu nang Jesus, mipasiknangan kayu. King lagyu nang Jesus, kumayap kayu. Amen. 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 Maniwala kayu king kabiasnan na ning Dios. Maniwala kayu na tigkilan na kayu ning Apung Ginu ngening kaurasan. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan, Salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu.